Pela telepatía de los nuestros reis gnomos, avíseme y yo voy donde soy necesario. La semana pasada encontrábame yo en Dinamarca cuando unos parientes jonxanos puxéronse en contacto comigo. Púnseme de seguida en camín en metales de una noche escura, tormentuosa y desapacible. Una cabra tenía unos dolores terribles porque había tragado en sin darse cuenta un cacho alambre junto con la hierba y habíase clavado en el estómago. El prove casero non tenía perres para pagar un veterinario y non tenía más que aquella cabra. Ya estamos aquí, Sweet. ¡Hola, amiguinos! Llegues a tiempo, pero date prisa. Está ahí en la cuadra. ¡Vamos! El triste casero esperaba junto a la puerta para facilitarnos la entrada. ¡Deprisa! ¡No perdamos tiempo! Eché una huellada al animal y dime cuenta de que estaba muy malo. Y decidí hipnotizarlo. Me resultóme per difícil porque le dolía mucho. Después llamé a los míos amigos para darles instrucciones. Si ves que despierta, avísesme y tú ayúdame. Quitéme la ropa y púnseme cómodo. Y en sin pérdida de tiempo, entamé el mío trabajo. Aquel animal estaba muy grave. Si no lograba sacar y no triste el alambre, morrería. No podía fallar. Tenía que abrir justo allí donde estaba clavada para evitar que se produciera una fatal hemorragia. ¡Quita! Vosotros quizás penséis que después de tanto tiempo, más de 300 años ejerciendo la medicina, yo ya no me pongo nervioso. Pues nun yasina, aseguro vos que estáis completamente equivocados. Cuando está en juego la vida como ahora, yo también sufro. Empleé media hora aproximado en hacer la operación. A lo último, logré sacar el fino y retorcido allambre que la cabra había tragado con la hierba. ¿Ya? ¡Uli! ¡Ya puedes despertar la cabra! De acuerdo, será un placer. Enhorabuena, David. Otra vegada más, había algamado salvar una preciosa vida. Esta es la mayor satisfacción para un médico. Despierta, que ya pasó el peligro. Y no se te ocurre tragar más porquerías. Enhorabuena. La alegría de aquel hombre ya era per grande. Y en el fondo del mi corazón, yo sentíame muy satisfecho por haber dado aquel cachín de felicidad. Adiós, adiós. Adiós, gracias. Adiós, amiguinos. Hasta siempre. Adiós. Besos, Alisa.